عليكم، مرحبا بكم. في la vidéo تاع اليوم راح نديرو لكم une présentation تاع appartement متواجدة في عين بنيان، طلع على البحر، F3، فيها 70 متر، quartier très tranquille، très très tranquille، quartier calme بزاف، les voisins هايلين ما شاء الله. Voilà هذا le petit salon، c'est un petit salon séjour، la cuisine، sanitaire، chambre parentale. عندك les branchements تاع les trois satellites. عندك la chambre enfant. L'appartement aussi تقدر تاميناجيها en F2. Voilà. فيها chauffage central. و genre بلاصة tranquille، ما كاش الحس، ما كاش الهراج، les voisins tranquilles. Genre هنايا في l'AADL، هنايا جيراننا عندنا l'AADL بعيد علينا seulement واحد 1 kilomètre et demi. كاين الحس، الهراج، genre par rapport لل calme اللي كاين هنايا. ما عندهمش chaudière وراهم يبيعو ب 15، ce qui fait حنايا درنا un prix qui sera convenable à tout le monde. وهذه l'appartement elle est beaucoup plus destinée pour un couple، un nouveau couple marié avec un enfant، ou bien appartement vacancial، parce que فيها une belle vue sur mer، فيها نظرة جميلة على البحر. Voilà.